fuera o algo? Mira qué bonito. Sí, han volcado y la hostia. No. Allí no. Vale.
revienta el coche. Sí. Bombero Jorge.
Estaría jugando al Candy Crush.
El padre de Santi trabajaba ahí en la cantera.
¡Jenny, empuja, joder, que no haces nada! ¡Venga, chaval! ¡Venga! ¡Ay, ay! ¡Epa! Bien parado. Ya, pero... Ah, ¿Vigo le hemos también ahora? Hombre, a este no es. Hola. ¡Chacho! ¡Venga, tú! ¡Venga, chacho! Hay que sacar. ¡Vamos, chavales, a ayudar! ¡Vamos, a sacar! Cuidado con la... ¡Buah! ¡Buah, el ojeda!